Etu Tolvilla rasta aru etu plot te ja laga rasta. Yate para etu ECC college phale olabole paribo. Acha friends, etia etu location tu ami tate Tolvi ja laga rasta para right turn, etu ECC college tu iphale ase. Aru etu transformer para plot tu ete jabo de. Etia ete jabo aru tate bitor para dekhai dibo. Aru etia tate transformer para aha time te just 10 second, 10 second para loi kena etu rasta tu etu ase. Plot tu etu gari laga next te tu gate dikhi ase. Etu wala tate ase. Moi jai kena clearly apun khan ke dikhai dibo. Tu koa nishina, etia etu gate punchi jaise. Etu gate tu moikhan chabi tu ase, hoile bi khulibole napara hoise, kile koile pani giri kena marcha khai kena ase. Ami etia etu upor te uthi kena apun khan ke plot tu dikhai dibo. To plot tu enika ase. Etu pura wall mari kena ase. Utu clearly wall dikha wala nohoi kena etu laga niche te etu wall ase. Enika ase. Acha, etia etu plot laga details tu enika ase. Etu plot tu pura char kona wall mari kena ase na. Ete 31,680 square feet ase. Aru per square feet price tu 570 per square feet, 570 rupees, tate para negotiable hobo. Aru etu tu kobo koile iphale location laga hisab te tu etu tu friendly budget te kobo. Etu karne apun khan kunba interested ase koile ami ete phone number dibo. Malik laga, bahi laga phone number dibo, kile koile etu plot laga owner tu iphale nobohe, station te nai, etu karne bahi la number dibo, apun khan tai ke directly contact kuribi. Price tu negotiable ase koa nishina. Aru etu ete ki ekta bhal ase koile tu, ete mati etia eku leveling kuribole nai, aru apun khan laga budget laga hisab para etu plot tu lobole paribo koi kena moi etu bi koi di ase. Apun khan laga budget laga hisab para etu malik tu bhag bhag kuri kena hoile bi dibole ase dei koi kena ami etu bi janai di ase. Etu location tu Purana Bazar te ase dei. Location tu Purana Bazar te ase. Etu bishi dur te nohoi, ECC la college laga side para bi ahibole paribo, nohoile bi etu Purana Bazar Simi Baptist Church para just 2-3 minute te para etu plot tu punchi jabo. Aru iphale sabi, etu manu khan bi bishi ase, already manu tu settle hoi jaise. Enika ase. Aru etu tate black topping para bishi dur nohoi, samne te ase, just 20 second te para etu plot tu punchi jabo. To kunba interested ase koile ami number di ase, malik laga, bahi laga, tate contact kuri kena apun khan ahi kena sabole paribo dei koi kena etu janai di ase. Chalo, thank you everyone, see you in next video.